Hey, sali, se Stéphane. Twa ki pe get sa video la dan sa moman prezan, twa ki petet santi twa dan enn sitiasion kot to pa pe trouv okenn lizour, twa ki petet pe dir twa ki to pa a la bonn plas, ou petet to pa avek la bonn personn, ou to pa dan la sitiasion ki to ti a swete viv dan sa moman prezan la. Les mo dir twa ki la kot to ete dan sa moman la, to exakteman a la bonn plas e to exakteman la bonn personn a et an se moman prezan. Ki to ena enn kapasite ine extraordiner ki petet ki to pankor dekouver, me ki lavi li pe fer twa enn bann sign afin ki to retourn anver tomem, ki to pran to bann prop desizion. Dir twa ki to enn dimoun extraordiner e inik, parski tou dimoun li inik dan so fason. Nou ena enn kapasite prop, nou ena enn bann potansiel ki kapav permet nou pou al pli lwin ankor dan nou lavi. Dir twa ki lareisit, li oper dan to lavi, dan sak minit e sak segonn ki pe traverse, ki pe pase. To enn dimoun inik, to enn personn inik e to extraordiner. To enn dimoun ki ena enn bann kapasite ine, ki depi to tipti, to ena li dan twa e ki petet avek letan, par rapor a bann sitiasion ki finn arive, li finn anfwi peti a peti. Me dir twa ki ziska ler li ankor dan twa. Ziska ler sa zafer la, petet li pe fer apel a twa, e mo sir ki a sak fwa kan to leve ou a sak fwa to pe al dormi, ena enn rev ki o pli profon de twa ki to pe anvi realize. Petet ki to panse ki par rapor a sitiasion ki to pe viv aktielman, pa pou permet twa de arive. Petet avek sa dimoun ki to pe viv aktielman la, li pa pe permet twa pou ki to fer fas zisteman a sa rev ki to pe anvi abouti dan to lavi la. Ebien, les mo dir twa ki to ena lakapasite, le maximum posib, pou ki to resi atenn to bi. Dir twa ki to ena le potansiel, lakalite e laptitid ki neseser afin ki to resi fer seki to pe anvi fer dan to lavi. Pena nanye ki inposib e il n'est jamais trop tard. Pena personn ki kapav dir par rapor a laz ki li finn arive, li pa pou kapav fer tel ou tel kiksoz. Se fo, okontrer. A ninport ki laz e a ninport kan, to kapav realiz to rev. Fer kiksoz ki to leker pe anvi. Fer kiksoz ki a sak fwa kan to mazinn sa, to santi enn frison pran tou antie to lekor. Parski se le sign ki lavi pe donn twa ki se sa ki to bizin fer exakteman afin ki to kapav atenn la meyer version ki to ete, la meyer version de toi-même. Dir twa ki to lavi li an sekirite. Dir twa ki le sikse t'appartient en ce moment présent. La prospérité. Faire le choix d'être en bonne santé. Faire le choix d'être heureux. Faire le choix d'être rempli d'amour. Faire le choix d'être respectueux e ki an retour, ki to respektie zisteman anver tout personn, afin ki lavi mem trouv twa antan ke le respe. Parski nou deza le respe dan nou. Dir twa ki tou seki to pe rode, tou seki to bizin dan to lavi, li deza dan to porte. Li deza la. Mwa, mo swet twa boukou de boner, boukou de zwa dan to fami, dan to lavi relasionel, dan to lavi profesionel, familial, antan ki paran, antan ki enn ami, antan ki enn aman, antan ki enn kamarad, antan ki pe inport ki rol to pe bizin amene dan sa sosiete la, afin ki to paret et kelkin. Me dir twa ki to deza kikenn dan seki to ete an se moman prezan, ki to pena nanye a prouve a ki ke se swa ou a kwa ke se swa pou montre ki to la, ki to exizistan e ki to kelkin. Tu es déjà ce que tu es en ce moment présent. Tu es ce que tu es. Tu es unique. Tu es rayonnant. Tu es merveilleux. Tu es extraordinaire. Tu es la paix à l'état pur. Tu es la joie dans ton cœur. Tu es la réussite et la prospérité. L'abondance afflue en tout temps dans chaque aspect de la vie. Tu es ce que tu es. Tu es la vie.